Rimchaksoa sakantikon ia video-na. Da·alde chinga Guwahati-o tallest national flag ine agana, an·chingni Indian a·songni flag dal·batsranggipao Guwahati-oba ge·sa dongachim aro uko nina gita re·baenga. Aro ian biapde Gandhi Mandap ong·a. Baksa da·o nokgimikan re·angenga, ajina hai. Nonomang ia re·angenga. Bataba ra·achim, korachima, sotok ra·achim. Da·o napajok ia Gandhi Mandap-ona aro first-koba museum-ko niangchenggen aro pide, da·o chinga light show-boko nina nikgen tango node 50 ra·a, indiba normal dake ra·ode 20-san ra·a mo. Ianon flag dal·gipako songachim indiba da·ode balwa rakanigimin, gitna kenanigimin songjaenga. Hi, mommy. Wow. Iade an·chingsa secret place ong·a. Jekon aganode an·chingni Father of the Nation Mahatma Gandhi-ni mandap ong·anigimin ianode nakpile jikjaka aroba nike repai chepai dakgiparang dongjawa ianode, ia museum-oni indiba a·palode park donga, a·palode man·a ianigimin iano an·chingsa secret place ong·a. Maina an·ching Father of the Nation-kode mande ra·na gita nanga aro mande ra·enba ino museum-ko tarie donenga Guwahati-o. Dingtang dingtang Mahatma Gandhi-ni bidingo see jote rakkigiminrang donga ia gimikchin, poraida man·jawaha gimikkode. Aro inon Mahatma Gandhi-ni gimin aro an·chingni a·songni jakdel ong·baoni ba gimikkon details ia gimikkon sea donga. Aro dingtang dingtang bini ganding chinding, bia bini tusigipa palangrang, aro bini nok, aro bini ambitangma, ma·gipa ma·sikgipa dame nikjaenga. Assamese-chi sea, ma·sijajok kema ka·bo. Ia gimikan donga. Aro ia Gandhiji's imprisonment, Gandhiji's facts, Gandhiji-ni fact-ni giminba donga. Aro bini nok. Dingtang dingtang bang·pret. Na·simang iako nina skenaba donga. Ian slipper-rang donga. Bini gangipa Mahatma Gandhi-ni bini lamp donga. Na·simang lamp-kode gisik ra·enaba donga. Ia kai bini sandal ne, aro ia lamp. Bini tala. Bini spek. Ia spek-ba donga nibo. Round round dakgipa bini kori. Aro bini lekka poraichakgipa, seechakgiparang. Ia na·simangna Mahatma Gandhi-ni museum-kode mesokataha. Da·o a·palchiba nina bang·kuenga. 20 mangmangsan ticket fee, na·simang re·banakode re·bana man·gen, Guwahati-o search ka·bo Gandhi Mandap-ni. Da·o museum-ko nia matchotaha. Aro na·simangna a·palchi biaprangko mesokatna. Da·o anga photo-rang ka·gen. Aro chingni photo ka·giparangko nina skenchim ong·ode Facebook page ba Instagram donga. Na·simang anga link on·atenga, description on·atenga link, na·simang napangemang check ka·na gita man·gen ua chingni Facebook account-koba aro Instagram-koba. Nang phone-chin ga·sule ka·e iano. Da·o chinga re·bachim aro on·tisa gate-o baba security-rang baksa bebang a·sele camera jakkale on·jaenga aro phone-kosa jakkale on·enga, nigimin camera-na 100. Ja·mano ticket ra·na ong·ode ticket 10-na, maidakjokna indine ia, kol·aia. Mija skangde ra·jachim indiba da·ode 100 ra·akana, 100 gamna machim. Ja·mano ja ticket 10-na, maidakjokna ine jakkalgija donenga noknigen. Hai da·o nina usko, nang·a. Chingo photo. Photo ong·ja, video-sa. Photo ka·bo, photo, photo. Ia ajina. Niatpura ajina. Photo, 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 photo. Da·o a·palo neng·take roengachim, video quality mai ong·gen, camera jakkalna man·jimina, phone-chisa ka·engjok, name rongtaljok ine chanchienga. Da·oba chakchike niangbo, a·palchini view-de indake aka. A·palchini view-de ian indake. Ia chibakde ian Guwahati songjinmako nigamna man·a, train station-rangko, ai, uade uan Brahmaputra River. Gimik dakgipan donga, no·bol pante rokgiparangba donga. Inode, aro ka·machiba biap bang·kuenga nina. gita gariona re·baeming da·o neng·take roenga, somaide 6:29 ong·engaha. Da·o light show-ko nimna re·pilainok aro light show-de, light show nibo mo. Light show-de 6:40 bajimingo ong·gena. Da·o alamala light show-ko na·simangna mesokatemna chinga re·anok. Oka dokringaha, ade an·tang dokringjokoi. Tongo ramao mekobrang cha·enok, komsom damniko footpath-ni ramarang, eba footpath-ni cha·anirangko, ramarango palgiparangko. Footpath-ni cha·anian tobata. Dako nikjana gisik ra·ja, eboniko, ia, changsa Guwahatio kisang brike mina pani purio. Aro gesakba se, pani purio, footpath-o nike, chonni dokan dakgiparo, chonni dokan dakgipa, ari jujue chakka dongemina, screw dongemina, jeoba dokan dakna man·gipa. Uara, maikachim, o, su·butangko ua glass-o na·song mitchienok, anga atsoka, uimin, sabarangde mi cha·e ninaba donga, sabarangde nokgimik ninaba donga, unigimin da·o on·tisa sengona, on·tisa sengan ja·man napilanggen. विदेह के राजा जनक के दत्तक पुत्र और भगवान विष्णु के परम भक्त ने किरात राज को समाप्त करके प्रागज्योतिषपुर में सत्ता समाए हुए हैं। मैं हूँ जागृत प्रहरी, अतीत और वर्तमान की धरोहर। लोहित भी नाम है। Da·o light show-de boni nijaha lama tongsania, aro uakonde nimanaha unigimin re·pilainok. An projector-chi eba hai mana mesokate on·a, kare an·se, akoba iano hai. Kosakoni ga·subatachim ia Guwahati city gimikko nigamna, indiba chinga ka·bajaha, guala a·selde, gimikko nigamna man·achim chubatajokon mo da·o na·simang ong·onbako nikbana man·aha. Ia chibakan Guwahati songnokko nigamna man·a. Suk ong·a attamo re·baa ong·ode light-rarako nina man·a. Aro saloba ga·sua, re·badean, sal napmitingo re·babo, jachengakoba nikna man·a, andaloba nikna man·a. 7 baji, 6 bajirangona roe iango ong·ode. Da·o chinga joljol iangjok, walaha da·alde, on·tisa. 7 baji batengaha, 7 baji minit 10 ong·engaha. Da·o nokona sokbajok aro oka dokringjokchim ramao cha·baja da·si cha·bala chanchiachim, nono okringnokne chanchimna joljol okimo chakpileba nokona sokbachengajok. Da·o first-gipa nonona Cerelac on·gen, uni ja·mano an·tangtangna mi bijakrang songe cha·genok. Okre dokringaha, dakoba mo, na·aro okringnokba. Mo okrija? Ha, mami? Na Cerelac cha·bojokne, da·o ready ka·gnok, joljol. Da·o nonona nokningchi Cerelac on·enga, penang watiming. Aro attamni bijakde wak be·en ra·bara, wak be·enming, Govinda, bachibade Jogodat mingana, bachibade Akharu, nigeming, Govinda wak songgen, kapgen, aro kria manchakjani gimin rama tong·soniko momo kolambara, miste breba. Da·o momo cha·emingna, dokanchi angtegen nonone Cerelac bon·aha, da·ode bina Cerelac on·engaha, aro Cerelac baksana Huggies bon·jok, Huggies, aro Belina do da·si, aro dahi, Beliko donangaia nokon pen watimingna. Ia, achakna mandigi pen wati on·na nangaha ia. Bijakde da·o songa. Anania, o, da·o se chiwata. Ia, najina song·ia. TikTok bian da·de changaia. Bijak song·maniming mi cha·eming tuaignok. Da·o nakpile ding·enga Guwahatiode. Alambala sting ring·atkuna uni ja·mano nono tusigipako iange niming mi cha·eming tuaignok. Mitela sakantikon ia video-ko niangtaiarina.